Salvador, sio manen, papagayam. Ita gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili nga itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Naladawkayo man a sumrek iti opisinayo, senyorito. Itay pay a napan ni Madam. Saanak a sumrek iti opisina, Tonyang. Mapanak iti balay da Monique. Ania? Kayatko nga agsaritakami. Tapno maurnos met laengen ti amin kadakami. Adda met ketdi basolko nga agpayso. Inkarik a mapanak ngem saanak met laeng a napan iti kasangayna. Ta iti kasangay ni Eloisa ti napananyo. Wen. Ay, kumusta gayam ni Eloisa, senyorito? Nasayaat met, ngem kayatnan nga agsinakami. Ania? Ngem saan a mabalin, Tonyang. Awan makapagsina kadakami. Ngem, ammoyo a naturay ni Madam, senyorito. Awan sa pay kinayatna wenno imbagana a di natungpal. No kadagiti sabali a banag, ket nagtungtungpalak lattan. Ngem no pakaseknan ti pusok, irupirko. Nasayaat a no kasta, senyorito. Maasianak ken Eloisa. Ammok ngamin nga ay-ayatennaka. Ilabanmi ti ayan-ayatmi, Tonyang. Kas iti nakunak, uray laksidennak nga anak ni Mami, awan aniamanna kaniak. Ania kadi ti masapulyo kaniak, sir? Kayatdak la nga kumustaen, Tata Epe. Ay, daytoy, marigrigat latta a, sir. Binaonnakami ni Madam. No ania kanon ti pangngeddengyo idiay Indiada. Ay, saanko pay a nakasarita ti anakko maipanggep iti dayta. Kasta kadi. Nasken a makapangngeddengkayo, Tata. Saan aya a makalawas kano laeng ti intedda a pawayway kadakayo? Wen. Masapul nga addan pangngeddengyo. Ken babaen daydiay, ta nasao kaniak ni Madam. Sumayaten ti biagyo ken makaadal pay ti anakmo. Bukodko a rikna ti anakko ti maseknan iti daytoy, sir. Ket no mabalin, saanko a kayat a biangan. Ngem pagimbaganyo ti amin, Tata. Saankayo a butbutngen, ngem naturay ni Madam Candida. Maaramid ti aniaman a kayatna gapu ti kuartana. Ah? Kayatyo ngarud nga adda dakes a mapasamak sakbay a mangngeddengkayo, ha? Ania ti kayatmo a sawen? Kas iti nakunak, saankayo a butbutngen ngem naturay ni Madam Candida. Awan pay kinayat daydiay a di natungpal. Awan met laengen ni Tata nga mangsukon kaniak. Ha? Dumdumngegka ditoyen. Kadasanka nga agparnuay iti ariwa, ta matayka. Ania ti? Sige. Ibaga, darasem. Pangaasiyo, saandak a dangran. Awan, saandak a dangran no agtungpalka. Ay, rimmuar kano met ti anakko. Ngem awan met ditoy pangur-urayanna kaniak. Saanko met a makontak. Ay, adda awagko. Hello, anak. Ayanmo? Addaak ditoy pagur-urayam. Tatang, saannak a pakadanagan. Adda laeng napanak. Ania? Sige, Tatang. Sumangpetakto lattan. Ituladdak kano. Bye. Ay, nay, Diosko. Apay a madanagan metten? Addan sa metten dakes a napasamak iti anakko. Ay, Diosko. Tarabayom koma ti anakko. Aniat' madamag, Dawel? Addan kadakami ni Eloisa, madam. Nasayaat. Ammoyo ti aramidenyo. Wen, madam. Butbutngenmi. Adda met baonem a mangala ken Lakay Epe. Ania? Mapankayo idiay balayda. Ibagayo nga adda kadakayo ni Eloisa, ket umay nayawid. Wen, madam. Isublatyo a kutibuen. Saanyo a pagawiden idi agpatnag. Wen, madam. Sige, ta umayak dita hideout ket urayenkayo a mangisubli iti anakda. Ngem siguraduenyo a kaduayo ti lakay. Areglado, madam. Addakami pay. Kayatko a mangeddeng ni Lakay Epe. Awagak met ni Mayor Salomon, ta alaekon ti bingayna iti maited kadakuada a kuarta tapno makapanawdan. Wen, madam. Sige. Butbutngenyo ni Eloisa. Ibagayo nga adda dakes a mapasamak ti amana no saan a pumanaw iti dayta a lugar. Nay, adda nagsardeng a lugan dita batog. Intulodda kadin ni Eloisa? Adda dimsaag a dua a lallaki. Ket apay a nakaabungotda? Ay, ania ti kayat a sawenda itoy? Lakay Epe, sumurotka kadakami a sidadanlukod no kayatmo a makita a sibibiag ti anakmo. Ania? Apay, sadino ti ayan ti anakko? Sige, isirram ti balaymo. Ket sumurotka kadakami, partakam. Doña Candida? Ania ti kayat a sawen daytoy? Pinaayabanka, ta kayatko a maammoanen no aniat pangngeddengmo, Lakay Epe. Ay, saanko pay a nakasarita ti anakko. Saanen a nasken. Ania? Ken ayan ti anakko? Ayan ni Eloisa? Kuna dagiti nangsukon kaniak nga adda ditoy ti anakko. Addan idiay balayyo. Ania? Intulodda. Saan a naan-ano. Ay, agyamanak. Ket saanakon agpalpalikaw. Inton bigat, itedko kenka ti gatad a para kadakayo. Ket ora mismo, pumanawkayon iti anakmo ditoy. Ania? Ikkankayo ti 24 oras apaman a makasangpetka iti balayyo. Agsaganakayon a pumanaw. Doña Candida. No saankayo nga agtungpal, pauramko ti balayyo. Ania? Kangrunaanna, siguraduenyo met a diyo ipakaammo iti uray asino ti papananyo nangruna ken ni Jonas. Ha? Oh, nalawag? Wen, Doña Candida. Pagawidendaka inton rabii. Adda baonek a mangitulod iti kuarta kadakayo. Isu nga ita pay laeng, rabii, rugiamon ti agbalkot. Saan met a nasken nga adu ti itugotyo? Ta sobra-sobra ti kuarta nga awityo. Itedmi kadakayo. Agtaud kaniak ken agtaud ken ni Mayor Solomon. Apay, ania ti pakada ni Mami kenka, Tonyang? Sadino pay ti papananda? Saanak a nagdamag, senyorito, ta mabutengak. Ken awan karbengak a mangdamag. Ngem, ania ti kunana? Rummuar kano ta adda napateg a papananna. Isunsa daytoyen ti ibagbagak, Tonyang. Nga ania, senyorito? Amangan no agaramid da Mami iti addang tapno aginnadayokami ken Eloisa. Saan met ngata? Iparupa ni Mami a dina kayat ni Eloisa. Kasta kadi? Ket ammok nga aramidenna amin a kabaelanna tapno agsinakami. Ilabanyo a, senyorito! Wen, Tonyang, kasaritak a husto ni Eloisa. Kasta metten ken Ama Epe. Ta no agtaraykamin, awanton maaramidan ni Mami. No la ketdi ta umannugotda nga agama, idi mayat. Daytoy laeng ti kasayaatan a maaramid, Tonyang. Ket uray laksidennakon ni Mami. Basta saankami la ketdi nga agsina ken Eloisa, naragsakakon. O ania, Lakay Epi, sakbay a panawanka, mangeddengka. Ay, kua, sige, Doña Candida. No nadagsen man daytoy a pakabasolak iti anakko, awan maaramidak. Saanko a kayat a dakdakes ti pagbanaganna gapu iti kinaranggasyo. Saan a kinaranggas daytoy no di ket pagsayaatanyo nga agama. Nagasatkayo pay ketdi ta papanawendakayo nga adda itedmi a dakkel a gatad a kasukat ti yaadayoyo. Ay, saan met ketdi a maymaysa ti aldaw, Doña Candida. Ti biag ket kasla pileg nga agpuspusipos. Ania? Mabalin nga ita ket addakayo iti ngato, ngem inton bigat, addakan iti baba. Karamba! Dinak pagsawan iti kasta, ta no kayatko, uray ita met laeng patayenkan. Ammok a maaramidyo dayta, ta nabilegkayo, baknangkayo. Nita. Ngem saanmo a maitarayan ti aramidmo, ta adda ti saksi a dimo pulos. Huston! Ay. Ala, Dawal! Ipanawyon daytoy a lakay iti sangok. Ta amangan no saanak a makapagteppel ket ania pay ti maaramidko kenkuana. Ayan, Tatay Epi, itulodmi kadin idiay balayda, senyora. Wen, tapno rugiannan ti agbalkot. Naggapuanyo, Tatang? Apay a saankayo a nadanon ditoy balay? Adda laeng napateg a napanak. Tatang, naulpitda la unay. Anak, agrubbuatkan. Tatang. Isaganam dagiti itugotmo, ta inton bigat, pumanawtan ditoy. Ania? Ammok a nasakit daytoy para kenka. Ngem saanko a kayat nga adda dakes nga aramidenda kenka. Patpatgenka unay. Ammok nga aramid amin daytoy ni Doña Candida, Tatang. Ngem saan a maymaysa ti aldaw. Anak. Patpatgenkayo met, Tatang. Saanko a kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Nakasaganaak a mangisakripisio iti pakasaknan ti pusok. Agyamanak ta maawatam ti amin. Wen, Tatang, ket aramidek ti amin tapno umatoak ket subliak ida. Anak? Wen, Tatang, ikarik dayta. Sige, anak. Agrubbuatkan. Inton bigat, adda laeng masapa nga innak kasarita. Ay, mapanko kasarita ti pangibilinak ditoy balayta. Kasaritak ni Uncle mo Kulas. Isu ti mangaywan bayat ti kaawanta. Paalak kada Dawal ti kuarta, mairsemon. Ta isuda met laeng ti mangipan iti ayan ni Lakay Epi. Awan pagdanagam, Doña Candida. Masapa nga umay alaen da Dawal, ta masapa met nga ipanda tapno makapanawen dagidiay agama. Wen. Ngem alaak ida iti picture iti panangawatda iti kuarta. Tapno adda ebidensiak nga isunto ti pakitak ken ni Jonas. Maawatakon ti kayatmo a mapasamak. Kitaek man laeng no ania't makuna ni Jonas. Ket ammok met a maragsakan ni Monique no maammoanna nga awanen ditoy da Eloisa. La ketdi a. Ngem, kasanon ti anakmo, Doña Candida? Siakon ti makaammo kenkuana. Ket addan nabukel a planok. Oh, ania dayta? Kampay idi pagbakasionek idiay Amerika. Ket ibaonmonto metten idiay ni Monique ta idiayen ti pagkasaranda. Ania? Wen, amigo. Kampay idi agbakasionkayo met. Ket idiayton nga ipamuspusanta ti amin tapno agkasardan. Bay, Doña Candida. Ammok a maragsakan ni Monique no maammoanna daytoy. Napintas dagiti plano ni Doña Candida ket ayunak. Adda met gayam nasayaat a kapanunotanna. Papa! Kunak no pasig, rinuker lattan ti linaon ti urna. Iya. Addakay pay met la gayam ditoy salas. Ket kasla adda kinasaritayo itay iti cellphone-yo? Talaga nga adda. Ket ammok a maragsakankay iti daytoy. Ania dayta, Papa? Inton bigat, pumanawen da Eloisa ditoy lugartayo. Really? Wen, iya. Saandanton nga agkita ken ni Jonas? Saanen. Ta kayatna man wenno saan, masapul nga umadayod. Oh! Katukat dayta ti dakkel a gatad. Aha. No kasta, inawatda ti kunayo nga itedyo kadakuada a gatad a kasukat ti ipapanawda ken saandanto metten nga agpakita pay ken ni Jonas? Kasta ngarud. Oh, poor Eloisa. Kasdiay ti rumbeng iti kas kenkuana nga ambisiosa. Wen, iha. Ket awan pagtungpalanna kunak manen no di dakayonto met laeng ken Jonas ti agkatuloyan. Ammok, Papa. Saannak a basta maayat ni Jonas. Mabalin nga idi damo pay laeng. Ngem sadino koma ti turongenna no di masursuronaka met laeng nga ayaten? Nangruna, no ipariknam kenkuana ti nalaus a panagayatmo, bayat ti aldaw nga inka ipanagdenna. Wen, Papa, aramidekto ti amin tapno ayatennak ni Jonas. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ay, madamdama laeng. Addakamin iti siudad a papananmi. Naiturogen ti anakko. Ay, maasianak la unay kenkuana. Maawatak ti riknana, ngem awan mabalinko. Impangpangrunak ti biagmi, ti kinatalgedmi. Ta ammok, patiek la unay a no ania ti imbaga ni Doña Candida ket kabaelanna nga aramiden. No maipapan ken ayat, addanto pay met siguro sabali nga agayat a dumteng kenkuana. Ay, ania ngata ti agur-uray kadakami a gasat ken ni Eloisa? Agtaruskami pay laeng iti balay ti kapiduak. Ngem, mangsapulkami met laeng iti pagabanganmi. Apag-isu a panagseserrek. Mangrugin ti enrollment. Ket masapul nga agadal ti anakko. Saanakon nga agbayag, Monique. Okay. Ammok nga adda papanam, Jonas. Saanka nga igawid. And thank you for everything. Awan parikut. Ket kastanda ti panagyamanko. Ha? Monique? Oh! Apay a napamulagapka iti panangagekko dita pingpingmo? Kayatmo iti lips? Ania? Maragsakanak laeng ta nagkinaawatantan, Jonas. Ulitek, once again, thank you iti yaaymo ken ti pannakaurnos ti langen-langenta. Ket, Ni, manen? A friendly kiss, Jonas. Okay. Mapanakon, Monique. Oh, Jonas! My friend. Nasamsam-it kadi ti kiss ni Eloisa ngem siak? Ha? Okay, okay, never mind. Go ahead. Mapankan. Saankan nga igawid. Sige, Monique. Baliwantanto manen ti aginnistorya ken agsango. Sure, anytime, my friend. Okay, goodbye. Oh. Naragsakak. Patiek a namati la unay ni Jonas iti actingko. Isuna laeng ta nabitin ti inumko. Isu nga ituloyko ti agrambak. Uray no solo flight-ak. Ay, awankan, Eloisa. Ngem, anianto ngata ti makuna ni Jonas inton maammoanna nga awanen da Eloisa ken ti amana ditoy? Imbaga kaniak ni Doña Candida nga inlakona ti ayat ni Eloisa. Ket amangan no dayta met ti ibagana ken ni Jonas. Oh, pimpiman nga Eloisa. Ngem, ania koma ti bibiangko? Ti napateg, awanen ti lappedko ken ni Jonas. Ket husto la unay ni Papa. Maibaw-ingto met laeng kaniak ti imatang ni Jonas. Sigun iti imbaga ti kadua ni Eloisa iti pagpapaayanna, nagpakada kano nga agbakasion pay laeng. Apay ngata? Adda ngata sakitna? Ay, mapanak idiay balayda. Amangan no adda sakitna. Ngem ti pagsiddaawak, apay a diak pulos maawagan? Saan nga agriring ti cellphone-na. Ay, madi ti agparparikna kaniak. Partakak pay ti agpataray. Addatayon ti terminal ditoy siudad, Tatang. Wen, anak, ket agtaksitan. Mapantan idiay kada uncle mo Restituto. Sadino ti ayanda, Tatang? Idiay Lourdes proper, barangay ti ayanda. Isu ti inted kaniak ti anakna. Sige ngarud, Tatang. Agparatayon iti taksi. Kayatkon ti aginana. Nabannogak iti biahetayo. Sige, anak. Ammok a padpadaanannatan ni uncle mo. Ta in-text ni Emma nga anakna nga umayta ita. Pudno ngata ti naammoak iti kabagian da Eloisa? Pimmanaw kano da Eloisa ken Ama Ipe? Adu kano ti awitda? Ken intalek kano payen ni Ama Ipe iti tricycle-na iti kaanakanna? Ania ti kayat a sawen daytoy? Agnaedda kanon iti sabali a siudad. Isu daytoyen ti ibagbagak ken pagdandanagak. Adda ngata pakainaigan ni Mami iti daytoy? Hello, senyorito! Hello, Tonyang. Adda kadi ni Mami dita? Awan met, senyorito. Nagsarunokayo met a rimmuar itay. Dakkel a parikut, Tonyang. Ket atapek nga adda pakainaigan iti daytoy ni Mami. Ania dayta, senyorito? Pimmanawenda da Eloisa ditoy. Ania? Dayta ti naammoak iti lugarda. Nakasaritak ti kabagianda. Sadino ti napananda? Saanda kano nga imbaga. Ala, kasano daytan? Adda la ketdi inaramidda, Mami. Isu nga pimmanawda, Tonyang. Mabalin a, senyorito. Ngamin, saan a kayat ni Madam ni Eloisa nga isut' maasawayo. Kasta ti atapko, Tonyang. Adda la ketdi inaramidda, Mami. Sige, Tonyang. Kasta pay, addaak ditoy opisina. Kunak no madanonko ni Mami ditoy. Ngem awan met. Kasta kadi? Immay kano laeng a pagbiit. Sa, pimmanaw met la a dagus. Sige, Tonyang. Kasta pay. Bye. Bye, senyorito. Ay, ania met. Isu ngata a diak makontak ni Eloisa? Ay, awan da gayamen ditoy. Ngem, sadino ti napananda? Ay, kasano pay ti ayan-ayatda ken ni Senyorito Jonas? Sige, tua. Takay latta. Nangted ni Madam ti panginom ken pulutan. Nagballigid ngamin iti sabali a planoda. Ket naragsak ni Madam. Ammoyo metten ti ugalina. Nauyong no makapungtot. Ngem nasayaat met no mapagustuan. Wenno agballigi iti planona, kakadua. Takay! Awanen barikotmo ni Kiha. Pimmanawen da Eloisa. Pimmanawda ngata nga agpayson, Papa? Amangan no agsublidanto met laeng. Adda ballaag ni Doña Caridad ken Lakay Ipe. Ken binutbuteng pay da Dawel ni Eloisa. Kasta kadi, Papa? No dina sinaan ken adaywan ni Jonas, dakes ti mapasamak kadakuada nga agama. Piman ni Eloisa. Ket awanen tubengmo ni Kiha. Agtinnagto met laeng kenka ni Jonas. Hopefully, Papa. Sapay la koma ta kastanto nga agpayso ti mapasamak. Nasakit unay ti nakemko. Apay nga ar-aramiden ni Mami ti kastoy? Isu a kayatko a kalinnawag inton sumangpet. Tay lugan ni Mami ti dimteng. Aglinnawagkami ita. Agin-inumka manen, Jonas. Imbes a napanka idiay opisina. Agyamanak ta addakayon, Mami. Kayatkayo laeng a kalinnawag. Kalinnawag nga? Pudno kadi nga anakdak, Mami? Ania ketdi ti saludsod dayta, ha, Jonas? Sungbatandak koma. Bastoska nga inanak! Tinungpadak. Makitayo? Naglaka ti panangtungpayo kaniak. Saanko a magustuan ti panagsalsaludsodmo kaniak iti kasdiay. Aniat pakitkitaam kaniak? Sarampiting? Apay ngarud nga ar-aramidenyo ti kastoy? Ammok a dakayo ti adda iti likudan iti papanaw da Eloisa. Sakbay a babalawennak, adda ipakitak kenka. No kasta, adda pakainaiganyo iti papanaw da Eloisa ken Ama Ipe? Ah, ammomon ti ipapanawda. Ammoyo ti ipapanawda? Kayatna a sawen, dakayo ti adda iti likudan ti amin? Saanko nga ilibak. Ngem saanko a basol ta rupat kuarta dagidiay nga agama. Ania ti kayatyo a sawen? Kas iti kinunak, adda ipakitak kenka. Ita, aniat makunam, Jonas? Ni Ama Ipe, inawatna ti dakkel a kantidad a kasukat ti iyadayoda ken Eloisa. Nalawag ti nakita, mapan nangawatna iti bag a naglaon iti kuarta. Saan ngata a binutbutengyo laeng ida? Ania a binutbuteng ti sasawem? Kunakto pay a kinabaknangmo laeng ti inalmanan daydiay a babai. Ket kam pay idi, kundi serrek a katulong tapno armem. Nagballigi iti planona. Planoda nga agama. Saan. Saan a maaramid ni Eloisa ti kasta, Mami. Sawem pay laeng ti kasta. Naglawag la ngaruden ti pammaneknek, Jonas. Parparawpaw laeng ti panagayat daydiay a babai kenka. Ta idi ammonan a saanko a kayat nga isut' maasawam, nagpanunot. Ket idi inyayaak iti dakkel a kantidad a katukad ti ipapanawda ken pananggupednan iti relasionyo, inawatda a dagus, isuda nga agama. Narigatko a patien, Mami. Adda kenka. Ngem, no talaga a napudno kenka daydiay a babai, inlabanna koma ti relasionyo. Ngem, ania't inaramidda? Naglaka a nasisirapda iti pirak. Ladingitek, Mami. Ngem agingga iti saanko a makasarita ni Eloisa, saanko a patien nga inlako ni Eloisa ti ayatna. Ania ngarud ti kayatmo a sawen iti dayta? Siak ti agul-ulbod? Sapulek ida, Mami. Ket no maammoak a binutbutengyo ida, wenno pinilityo laeng, saanko nga ammo ti sawek. Sige, aramidem dayta. Ngem panagkunak, awan ti serbi dayta nga aramidem. Apay a kasta ti kunayo, Mami? Dika koma agpakamaag, Jonas. Laglagipem, kabilangka kadagiti adda iti alta sosiedad. Kayatmo kadi ti maibabain? Maysa a mararaem ti pamilia a nagtaudam. Ngem agayatka laeng iti maysa a pagpigadan ti kayariganna. Mami. Oh, agpanunotka koma a naimbag, iho. Saanka nga agpakamaag la unay. Ala, husto daytan a panaginummo. Ta awan maitulong dayta nga arak. Pudno a nalam-en ditoy siudad ti Baguio. Ngem presko ti anginna. Nangruna ditoy ayan da kasinsin Restituto. Ay, ti anakko, adda met iti beranda ti balay da insan. Adayo ti nakaiturongan ti imatangna. Ay, ammok a pampanunotenna ti nagbanagan ti relasionda ken Jonas. Ngem, kangrunaan la unay ti talged ti biagmi. Ta ammok a dinto met laeng mamingga da Doña Candida, agingga iti saanda a mapagsina ida, ken uray ti mayor. Ay, aggusto kano ti anakna ken Jonas, ket saanna a kayat nga aglitay. Ay, naawatak ti amin. Ket saanko a kayat nga adda dakes a mapasamak iti biagmi. Nangruna iti anakko. Saan a bali kaniak ta lakayakon. Ay, ammok a nasakit pay ita ken Eloisa. Ngem maiwagsaknanto met laeng ti amin. Inton agbayag wenno panaglabas ti panawen. Ala, senyorito! Nakaaduka manen iti nainum nga arak. Bay-annak laeng, Tonyang. Kayatko laeng a lemmesen ti sakit ti nakemko iti ipapanaw da Eloisa. Ta di man la nagpakada kaniak. Kunak no nagsaritakayo. Wen, imbagana nga agsinakami, ta saankami nga agkabagay. Saan a maikari kaniak, ta nakurapayda laeng. Ngem saan koma a dayta ti pagibasarantayo, senyorito. Ti kumarikna dagiti maseknan ti masuro. Koma, saan met ngarud. Kasano ngaruden ita, senyorito? Pangbirokam ken Eloisa. Dayta ti parikutko, ta dinak man pulos in-text. Wenno, di man la nagpakada, Tonya. Ngem, ania diay kunam, senyorito? Inikkan ni Madam ida iti dakkel a gatad? Wen, inlako kano ni Eloisa ti ayatna. Kayat a sawen, insukatna ti dakkel a gatad iti ayan-ayatmi. Naaramid ni Eloisa ti kasta? Sigun ken Mami, nagpaarem laeng kano ni Eloisa kaniak. Isu nga immay nagkatulong. Ta no armek, aklonennak kano a dagus, maka-jackpot. Oh, kasta ngata? Kasta ti pammati ni Mami, Tonyang. Kayatna ti gumin-awa babaen iti pannakiasawana kaniak. Kasla diak patien a kasta ni Eloisa, senyorito. Uray siak. Nariknak, ay-ayatennak ni Eloisa. Kasta met ti ammok, senyorito. Ti laeng babalawek ken Eloisa. Di man la nag-text nga immuna. Wenno immawag nga immuna kaniak, Tonyang. Ti dagusna ket saanmon nga ammo no ania ti cellphone number-na. Wen ngarud, kasla ketdin pudno ti imbaga ni Mami a kuarta laeng ti gapuna nga inaklonnak ni Eloisa. Ania? Kasta ti patiem, senyorito? No saan a kasta, apay a di man la nagpakaammo kaniak? Kalpasanna, nagsukat pay iti cellphone number-na. Ania ti kayat a sawen dayta, Tonyang? Ni manen Monique daytoy. Ania man ngatan ti ibagana? Hello, Monique? Hello, my friend. Mabalin ti agkiddaw iti pabor? Oh, ania dayta? Adda ngamin bonding-mi kadagiti ka-batch-ko, ket by pair kano. Ania? Ngem awan kaduak. Mabalin a sikan ti partner-ko, ha, Jonas? Kaano? Inton bigat, 8 p.m. O, sige. Kababain met no saanka a pagustuan. Agyamanak, ha? Ay, no addaka la ngata ditoy asidegko, amangan no ma-kiss-ka manen. Ania? O, sige. Kas iti nakunak, kababain met. Ken bareng mailiwliwagko ti dudukot ken parikutko. Parikut? Adda parikutmo? Wen, nadagsen daytoy. Ay, kasta? Ah, sige. Okay. Dagasenka dita balayyo. Thank you, ah. O, sige ngaruden. Bye. Bye. Ay. Masapul nga iliwliwagko ti napasamak kadakami ken Eloisa. Ngem, agkitakami pay ngata? Ay. Pulos a diak namnamaen a kastoy ti pagtungpalan ti apagbiit a relasionmi. No talaga nga ay-ayatennak koma, apay a dina inlaban ti ayan-ayatmi? Duakami koma a nangilaban ken ni Mami. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Pasensiakan, Tonyang. Awan sabali a pangyebkasak iti sakit ti nakemko gapu iti nagbanagan ti relasionmi ken Eloisa. Awan aniamanna, senyorito. Ala, senyorito. Malabsam manen ti aginum. Agunget ni Madam. Bay-am ni Mami. Saan unay a maseknan kaniak daydiay. Ta ti laeng negosio wenno kinabaknangna ti napateg. Saan met ngata, senyorito? Ania a saan? Saanna a kayat nga adda sabali a mairanod iti kinabaknangna. Nangruna no maysa laeng a pobre wenno nakurapay. A kas ken Eloisa, kasta kadi, senyorito? Wen. Damagek man kenka, senyorito. Diay pudno koma ti ibagam, a? Oh, ania dayta? Patiem kadi nga insukat ni Eloisa iti dakkel a gatad ti panagayatna kenka? Adda ladawan nga impakita kaniak ni Mami. Ladawan ni Ama Ipe, idi awatenna ti kuarta. Ala wen, senyorito. Pudno a nababa ti adalko. Masaludsodko laeng daytoy. Ay, nagadu a damdamagem, Tonyang. Panagkunam kadi ket nagayatan ni Eloisa daydiay? Kayatko a sawen, bulos ti nakemna iti panangawatda? Wenno nabutbutengda laeng? Ania? Apay a dimo padasen ti agdamag kadadael? Isuda ti kadua ni Madam. Panagkunam kadi, Tonyang, ket agibaga ni Dawel kaniak? Ammok a paspasurot met daydiay ken ni Mami. Ania ti kinunam, Munigia? Adda dar-ayanyo a basken inton bigat ken Jonas? Wen, Papa. Adda get together ti batch mi, ngem kunada a by pair. Ne, ne, ne. Sino koma ti kapareham ket awan met boyfriend mo? Awan boyfriend ko, ngem adda best friend ko, Papa. Ania? Kayatmo a sawen? Kuyogennaka ni Jonas. Isu met laeng ti ammok a nasinged unay a gayyemmo. Exactly, Papa. Isu ti pair ko. Ngem, ket immannugot a mangkuyog kenka? Wen, siempre, Papa. Ket daytoyen ti gundaway. Oh, bilibakon kenka, iha. Awan imposible no babai ti agtignay wenno mangipamuspusan, Papa. Ngem, ti saludsod, masursuronakanto met la ngata nga ayaten ni Jonas? Apay ketdin a saan? Iti daytoy a kinapusaksak toy anakyo, saanna a magargari ni Jonas. Ay, Monik. Aramidek ti amin a kabaelak, kunak manen, Papa. Tapno kadagiti dakulapko met laeng nga agtinnag ni Jonas. Rabiin, ngem immawagka pay laeng, Mayor. Adda kadi napateg nga ibagam? Wenno, adda kadi maipaayko kenka? Maipanggep kadagiti annakta, Doña Candida. Apay, Mayor? Adda kadi manen saan a nagkinaawatan dagiti dua? Idi immay ni Jonas dita balayyo? Awan, amiga. Mayat ketdi ti bonding dagiti dua. Ket ania ngarud ti maipapan kadagiti dua nga ibagbagam? Adda nasao ngarud kaniak ni Monique, ket agsublinsa met laengen ti sigud a kinasayaat ti linnangen dagiti dua. Nasayaat la unay no kasta. Ken dayta met a talaga ti kayatta a mapasamak, saan kadi, Mayor? Kasta ngarud. Isu a saanko a sayangen ti naited a kuarta kadagiti agraraman nga agama. Uray siak, ta ragsak ti anakko ti kasukatna. Ngem, saan a dayta ti kangrunaan kaniak, Mayor. Ta ammok a saan a naragsak ni Jonas iti dayta a napasamak. Nay, ania ti kayatmo a sawen? Siak laeng ti naragsak iti napasamak. Isu a diak sayangen ti napukawko a kuarta. Ania? Sika laeng kunam, amiga? Exactly, Mayor. Saanko a sayangen daydiay a gatad, ta nalaka laeng a sukatak. Ngem, ti panagnumar daydiay a pobre nga Eloisa iti tawiden ni Jonas ti diak kayat. Okay, maawatakon ti kayatmo a sawen. Wen met ketdi a. Ket sapay la koma, ta pudno a sumayaat manen ti linnangen dagiti annakta. Kasta ti makitkita a pagturongan ti amin. Sige, sige, Doña Candida. Paliwantanto ti agsarita. Bye. Sige, bye. Ammok, saan a naragsak ni Jonas iti napasamak. Ngem saan a dayta ti napateg kaniak. No di ket ti panagnumar daydiay nga Eloisa ti diak kayat. Ket maragsakanak la unay, ta nasapsapa a nalapdak. Maasianak iti anakko. Nalitay. Ngem agyamanak ta tinungpalna ti imbagak nga agadal. Uray ket saanda a parikut ti pagadalna. Kasta met nga immannugot ti kasinsinko a ditoykami nga agabang. Nalaka la abangmi. Anusanmin ditoy. Ket adda met insingasingna a trabahok no kayatko. Awan kaduada ditoy balay. Ket siak kano lattan ti agdalus-dalus iti arubayanda. Ket no adda dagiti masapul a matarimaan ditoy, tangdanandak kano. Ngem saan met ketdi a napateg ti tangdanko. Ta menos presio met ti abangmi ditoy. Ngem no mangted, ket awatek a, isu pay a panggastosmi ken ni Eloisa. Dumngegkayo, ta adda ibagak kadakayo. Nangruna kenka, Dawel, ta sika ti pangulo dagiti tao. Wen, madam. Kayatko nga ita pay laeng ket rugianyon ti mangpabanglo iti naganko. Ania ti aramidenmi, madam? Mangtedkayo iti tulong kadagiti lumugar, kadagiti umili. Mangtedtayo iti pagimbaganda. Wen a, madam, wen a. Ngem umuna, damagenyo no ania a talaga dagiti parikut, dagiti kangrunaan a kasapulan dagiti tao. Talagan sa ketdi a desididokayon nga agkandidato para vice mayor, madam. Ammomon ti planok, saan aya, Dawel? Wen, madam, wen. Ibagayon. Kayatko a siakto ti kabilgan iti daytoy nga ili a San Martin. Wen, madam, mairanudkami. Ket sigurado, siak ti mangabak a vice mayor. Nangruna no agtandemkami ken ni Mayor Solomon. Awan pagdanagam, kumpadre. Saan laengen a ni Congressman ti pabor iti tandemta, uray ni Gobernador. Wen, kumpadre Gonzalo, isu nga awan pagdanagam. Pagyamanak la unay ti suportam, kumpadre. Na, ni Doña Candida kunam, saan a parikut daydiay no dinak suportaran. Total, addaka met a kunam a mangsuporta kaniak. Wen, kumpadre. Sige, sige. Baliwantanto ti agsarita. Umayka latta idiay opisina. Sige, sige, kumpadre. Bye. Talaga a desidido ni Kumpadre Gonzalo nga agkandidato a vice mayor. Ket isu ti running mate ko. Dakkel met ti namnamak a mangabak. Ta no bilang isu ti mangabak, apag isunto nga ag-last term-ak, ket isu met ti endorsok para mayor, ket siak met ti vice mayor. Nalpasen ti pagsasaritaantayo. Nalawag met la kadakayo? Wen, madam. Nalawlawag pay ngem di kabus a bulan. Dawel, saanak a makilinlinnoko. Ammok, madam. Rabakko laeng ta nakaserseryosotayo la unay. Seryoso dagiti plano wenno panggepko nga aramiden. Wen gayam, Dawel. Madam. Kumusta ti panangsisiimyo ken ni Gonzalo? Wen gayam, madam. Kanayon kano iti opisina ni Mayor Solomon daydiay a kabusoryo. Ania? Ta apay? Ania la unay ti ar-aramidenna idiay? Madam, madam, madam. Agritamkayo. Amangan no intinnagnakayon ni Mayor Solomon. Saan a mabalin dayta. Saan nga agloko-loko daydiay. Ta saankon a suportaran iti umay nga eleksion. No bilangta kasta, madam, agpadakayo a maawanan. Ania ti kayatmo a sawen, Dawel? Pagaammomi met nga agin-innusarkayo. Ania? Kayatko a sawen, ma'am. Ar-aramatenyo ni Mayor gapu iti impapaayna a proteksion kadagiti illegal a negosioyo. Isu met nga ar-aramatenna ti kuartayo tunggal eleksion. Saan kadi, ha? Ania diay kunam, senyorito? Adda dar-ayanyo a parambak ken Mone? Wen, Tonyang. Ay, kasla nalipatam a dagus ni Eloisa a gayyemko. Saankonto a malipatan. Gapu ta isu ti umuna nga ayatko, Tonyang. No kuyogek man ni Monique, awan sabali a kaipapananna. Saanko laeng a kayat nga agsakit ti nakemna no saanko a mapagustuan ti kiddawna. Isu a, senyorito. Ken kayatko nga iliwliwag ti marikriknak gapu iti inaramid ni Eloisa. Senyorito? Babalawek met no maminsan. Dina man la inkonsulta kaniak no adda kasdiay a plano ni Mami. Nagkapanunotkami koma iti pamuspusan tapno saan a pumanaw. Dayta a ti biddutna. Mabalin a nalapdan koma no nakaiwayatkami iti pamuspusan. Koma? Saan ngamin a mapunas iti panunotko daytoy, Tonyang. Inaramid amin ni Mami ti pamuspusan tapno aginnadayokami ken Eloisa. Napilitanda laeng siguro. Kabisado metten ni Madam. Wen, naturay ni Mami. Ngem dina kunaen a nagballigin. Ta aramidek amin a kabaelak a mangbirok ken ni Eloisa. Ania ngamin dagitoy a napasamak kada Eloisa ken Jonas a? Kaano laeng a nagayan-ayatda? Awan sa pay makabulat, ta idi laeng kasangay ni Eloisa a kuna ni Jonas a panangaklon ni Eloisa iti ayatna. Ay, anian? Kitaem la nga agpayso ti maaramidan ti kuarta. Sadino itan ti ayan da Eloisa? Dinak la ngata malagip nga awagan wenno i-text la koma? Ania ti madamag, Ilyong? Adda manen ni Don Gonzalo iti opisina ni Mayor Solomon, Dawel. Manen? Ta ania la unay ti ar-aramidenna dita? Saanko laeng nga ammo, ta closed door da met. Ania? Napateg la ket ti unay ti saritaanda. Pudno dayta. Ta no sabali met ti sumrek iti opisinana, ket nakalukat met ti ridaw. Something-something ngarud a, Ilyong. La ketdi a. Sige, sige. Urayenyo a pumanaw, ket surotenyo. No maikkankayo iti gundaway, bunbunanyo iti bala ti luganna. Sige. Kasta ti aramidenmi. Ngem masdaawkami ita. Ta apay? Back-to-back ti guardiana. Ania? Adda back-up iti sango ken likod. Kayatko a sawen, sabali ti lugan dagiti bodyguardna iti sango ken likod. Nakigtot siguro gapu iti pannakatambang ti konvoyna idi. Mabalin. Sige, sige. Ta iyawagko ken Madam. Nasken a maammuan ni Madam Candida daytoy. Kasta pay ngarud, Dawel. Bye. Bye. Talaga a napabutngan daydiay a lakay. Ngem, ania ngata nga agpayso ti inaldaw nga ipapanna iti opisina ni Mayor Solomon? Ania ngata ti rason? Dayta ti saanko a masungbatan, madam. No ania ti gaggagaraen daydiay a Don iti opisina ni Mayor Solomon. Sinalbag. Kas iti nakunakon, agritamkayo. Ta amangan no intinnagnakayon ni Mayor Solomon. Saanak a mabuteng, Dawet. Ngem kasano ti negosioyo? Makaammo ditan. Ngem saan a siak ti lokuenna. Ta adu ti ammok a narugit nga aramidna. Ngem mas adu ti ammona maipapan kadakayo, madam. Ania? Ket no dagidiay ti maibutaktak, ultimo adios, goodbye Philippines kayon. Ania kadi ti sasawem, Dawet? Pudno met ti kunak, madam. Ammo ni Mayor Solomon ti buyokyo, isu a di rumbeng a kalabanen. Husto daytan, Dawet. Saanko a kayat ti sabali pay nga ibagam. Aramidenyo ketdi ti bilinko. Iwalin daydiay a Don Gonzalo iti kabiitanna a panawen. Bye. Bye. Susiliong, kasla makitkitakon. Ti ania, Dawet? Ti laga ni Madam Candida. Ania? Kasla makitkitak ti kasla umasok nga agongna. Gapu ti pungtotna. Unay met ta kunamon nga umasok, Dawet. Talaga met. Ammom man tay nalaos ti ungetna a toro a kayatna ti sumangdo. Nalabes met ti panangiladawam ken Madam Candida. Pudno ti ibagbagak, Ilyong. Kasdiayna no makapungtot. Nay, isu manen daytoy umawawag. Hello, madam. Adda kadi nalipatanyo nga ibaga kaniak? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Urayentayo kano ta mapantayo iti opisina ni Mayor Solomon. Kasta kadi, Dawet? Ania la ketdi ni Madam Candida? Kasano no agranada idiay ken Don Gonzalo? Di mayat! Ta agboksingda! Agrangetda kunak koma. Ania met daytan nga agranget? Mabiit laeng, Ilyong. Adda man malagipko. Ania dayta? Wen. Apay ketdin a saan? Mabalin. Ania man dayta a napanunotmo? Ibingaymo met, ta agkatawatayo amin. Balo ni Don Gonzalo. Balo met ni Madam. Ania ngata no agasawada laengen tapno saandan nga agapapa? Ania? Wen, saan a dakes, Ilyong. Isingasingkonto man ket ken ni Madam Candida. Tapno maksayaan ti kinauyongna no adda mangar-arakop kenkuana. Ania? Mabalin. Ania ti isisumam, Dawel? Kaska la agbagtit. Adda laeng makapaisem kaniak, madam. Adda man damagek, madam. Ania dayta? Saankayo koma nga agungnget wen. Ania dayta, kunak? Saan ngata a nasaysayaat no agasawakayo ken Don Gonzalo, madam? Ania ti kinunam? Ania dayta nga ibagbagam, Dawel? Awan dakesna, madam. Agpadakayo met a balo. Agpampanunotka kadi, a? Kasano a makiasawak ti mortal a kabusorko? Ngem best friend kayo idi. Saan kadi, madam? Nagkasosiokayo pay iti negosio. Wen! Ngem gapu iti inaramidna a panangipatugaw iti general manager ti nagsugponanmi a negosio, a dina man la impakpakaammo kaniak. Ngem nalag-an laeng dayta a nagbasolanna, madam. Maurnosyo koma pay dayta no ibabayo ti pride-yo. Isursuronak kadi, Dawel? Saan, madam. Suhestion laeng met daydiay. Saan. Awan panggapuak a makiasawa iti tao a balasubas. Apay nga agngirsika? Ni ngata laeng Don Gonzalo ti balasubas, madam. Ania? Saantayo koman nga agindadalus wenno aginsasanta no Lucifer-tayo met laeng, madam. Sumardengkan, Dawel. Sorry, madam. Ibagbagak lang ti agpayso. Ta ammok no ania ti linaon ti bitukayo, madam. Adtoyen ti danum a dawdawatenyo, madam. Igmo. Addan sa kapungpungtotyo, madam. Ni kadi Dawel? Wen, saanko ngamin a magustuan ti imbagana. Kasta kadi? Ay, ania kadi daydiay, madam? Ay, sus, Apo! Agkimat man, este, kunak no, ay, nagurudan. Panawannakon, Tonyang. Amangan no saanko a mapuotan ket agdisso dita ngangam ti dakulapko. Ni Mami, Tonyang, kasla nangngegko itay ti timekna. Wen, senyorito. Simmangpetdan ket makalukluksaw. Oh, ania manen ti kaluksawna? Ni kano Dawel, senyorito. Saanko man nga ammo no ania. Ay, ni Mami a talaga. Kagurana ti lubong. Amin sa a tao iti aglawlawna ket kagurgurana. Wen ngarud, naimbag a, ta nagsayaanen iti maysa. Ania? Awanen ni Eloisa. Nalagipmo manen ni Eloisa. Kanayon met a malaglagipko, ngem isu ti saanen a makalagip. Uray mangkumusta koma laeng. Saanna a kayat a maammoanta ti contact number-na, Tonyang. Kas nakuna ni Mami, ti gatad nga intedda kadakuada, ket kasukat ti adayoda, ken saanda a panagpakita iti uray kaanoman. Ay? Ay, saanko la nga ammo no mano ti intedda. Basta dakkel a gatad, kuna ni Mami. Bali, inlakon ni Eloisa ti panagayatna kenka. Kasla kastan. Ngem agduaduaak, Tonyang. Naturay ni Mami, ket amangan no binutbutengna laeng. Mabalin ngata a. Oh, adda awag ni Monique, Tonyang. Amangan no matektekanen a mangur-uray kaniak. O sige, mapanakon. Rimmuar pay met ni Jonas ket rabiin, Tonyang. Kuyogenna kano ti anak ni Mayor Solomon. Ni Monique, apay kano? Adda siguro parambak a papananda a. Kasta kadi. Nasiglat met ni Jonas, ania? Adda koma kasdiay a kalaingko nga agarem. Ania? Ken sabali laeng no baknang, ania, Tonyang? Saan a masapul a baknang ti tao no nasayaat ti ugalim. Ay, nasayaat ti ugalik, Tonyang. Saanak la a baknang, ta drivernak laeng ni Madam. Ha? Ay, saan met a sika ti ibagbaga? Wen aya. Ngem, no agaremak kenka, kayatnak kadi, Tonyang? Ania? Ay, sus Maria Kusina! Saan man a ti la ibagbagam, Dawel. Ay, wen gayam. Adda man damagek. Oh, ania kadi? Ay, nakariingen ti baya. Ay, este, sige, Dawel, panawanka pay ditoy. Ania la ketdin ni Tonyang? Kasla makigtigtot nga ania. Ania la ketdin aya? Uray katulong laeng ni Tonyang, napintas. Kasla agbalbalikas dagiti matana ken kallidan pay. Murina ti kudilna. Ken napintas ti sukog ti pammagina. Aniat ar-aramidem idiay ruar? Agsarsaritakami laeng ken Dawel, ta adda dinamagna kaniak, madam. Adda dinamagna wenno agpapaaremka kenkuana? Ni, saan met a, madam. No agpaarem met laeng ti ar-aramidem, makiasawakan ket pumanawka metten ditoy. Saan a, madam. Kaasi ni inangko no awan trabaho. Adda pay met ngarud angkitna. Ania? Saandak koma a papanawen. No kasta ngarud, sayaatem ti trabahom. Maawatam. Wen, madam. Wen gayam. Apay nga awan ti lugan ni Jonas? Itay pay a pimmanaw, madam. Adda ngaminen awag ni Senyorita Monique. Wen gayam. Adda gayam pagnada. Wen sa, madam. Isuda ti agkabagay, Tonyang, saan ketdi a daydiay nga ampang nga Eloisa. Madam? Isu a simrekka katulong ta panggepna ti agpaarum ken ni Jonas tapno gumin-awa ti biagda, ti biagda nga agama. Aya, madam? Wen, Tonyang, ngem ha, naglawag a rupat kuarta dagidiay nga agama. Indiayak la ida ti dakkel a gatad, inawatda a dagus. Kasla di met nakapapati ti imbaga ni madam. Rupat kuarta kano da Ama Ipi ken Eloisa. Jesus! Amangan no napilitanda laeng a nangawa ta binutbutengda ida. Kasano ngata a maammuak ti pudno? No la koma ag-text wenno umawag ni Eloisa kaniak, di, kua, kiddawenna a diak ibagbaga nga immawag. Ngem, sus, agtalek ngata ni Eloisa kaniak? Ta kasano met ngamin no kinigtotdakon, diak met maalwadanen ti saan nga agsao. Thank you, Jonas. Naimbagka unay a gayyem. Saanko la ngamin kayat nga agsakit manen ti nakemmo kaniak. Oh, really? Wen met, saanka a mamati? Okay, mamatiak. Kumustakayo gayam ken Eloisa? Naimbag no saan nga agselos no kaduanak. Saanta koma a pagsaritaan ni Eloisa. O ania, kunak man no maladawkan iti partiyo. Sige man laengen. Ngem kayatko, bayat ti panagturongta iti venue ti party, kayatko nga istoriaem man met ti love story-yo. Ania? Ania't orasen? Ngem awan pay dagiti agkasinsing. Hay, mapanda kano aggatang idiay mall kadagiti kasapulanda iti pagadalan. Ay, agyamanak. Naimbag laengen ta adda ti kasinsin ni Eloisa kaduana nga agpasiapasiar. Ket uray kaskasano, mailiwliwag ti anakko ti dudukot wenno sakit ti nakemna iti nagbanagan ti ayan-ayatda ken Jonas. Ta adda diay gundaway a nadlawko nga agsasaibbek ti anakko. Kayatna a sawen, nasakit la unay ti nakemna iti panagsinada ken Jonas. Nakaawagka man ket rabiin, amiga. Wen, kayatko la pen ken no immay met laeng dita ni Jonas. Wen, itay pay a napanda ken Monique. Nasayaat no kasta. Ken awan met ketdin sabali a papananna no saan a dita. Ken awan metten daydiay nga Eloisa. Wen ngarud, awanen pagdanaganta, ken ammok a daytoyen ti rugrugi ti pannakatungpal ti arapaapta nga agabalayan kandida. Nagsayaat ket koman. Wen, mangnamnamaak iti dayta. Uray siak, ngem adda man malagipko, Mayor. Ania dayta? Saan kadi nga eleksion lokal manen no umay a tawen? Oh, mawawen. Umayakto man dita opisinam ta adda pagsaritaanta. Sige, sige. Adda napateg nga ibagak kenka, Mayor. O sige, good night. Bye. Good night met. Bye. Ania ngata ti napateg nga ibagana kaniak? Ken apay a nalagipna ti umay nga eleksion? Ay, naragsak ti anakko a simmangpet. Ken adut ginatgatangda iti kasinsinna. Insagutanna kano iti kawes ti kasinsinna. Isu a nalaus ti ragsakna. Ay, dakkel ti gatad nga intedda, ngem masapul nga usarenna iti panagadalna. Masapul a makaturpos ti anakko tapno saandanton nga irurumen. Oh, anak ti bakka nga bakas. Saanak a makaturog agingga iti saanko a mapasangpet ti anakko. Nangruna ket kaduana ni Jonas. Amangan no agbartek ti anakko ket. Oh, no ni Jonas ti agmaneho, kasanon no nakainum met ti loko? Saanko a kayat a maulit ti pannakadisgrasia daydi. Awagak man ni Monique, ket ibagak a saan nga aginum iti arak. Addaak ditoy ruar, Papa. Rimmuarak ta naariwawa ti music. Kitam ta saanka nga agbartek. Don't worry, Papa. Adda met ni Jonas a kadua ken agmaneho no bilang. Ania? No mabalin, saanko a kayat nga isu ti agmaneho. Oh, awan parikut, Papa. Ta ti luganna ti inusarmi. Uray pay. Oh, sige, Papa. Saankay nga agdanag. Saankami met nga agbayag. Bye. Ay, ania la ketdin ni Papa? Madanagan la unay. Ania kadi ti parikut ta immawagka pay, Mayor? Tonia Candida, saanko a kayat a maulit ti pannakadisgrasia da Jonas ken Monique idi. Ania ti kayatmo a sawen, Mayor? Awagam koma ti anakmo, ket ibagam a saan nga uminum ta diay panagmanehona. Oh, sige, sige. Ngala, awagamon. Bye. Bye. Ay, inidepnan. Awagak kano ni Jonas. Oh, amangan no agbartek nga agpayso ta nasakit ti nakemna. Awagak ni Jonas. Saan a mabalin a maulit ti pannakadisgrasiada. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania? Binilinnaka ni Mami? Wen, saanak kano nga agbarbartek ta diay panag-drive ko. Kasta met imbaga kaniak ni Papa. Awan danag. Ken saanak nga uminum. Okay. Saan met a parikut no saanka a makamaneho, Jonas? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? O, di mapanka maturog iti hotel? Ania? Asus, nagdadakkel ta mulagatmon. Rabakko laeng daydiay. Piliaka a talaga. Agpakadaka ketdin ta mapantan. Itulodkan idiay balayyo. Madamdama. Saanmo nga ikaskaso dagiti lakkay ken baket? Ania? Saandan nga ubbing, Jonas. No maminsan, narigat met no surotenta lattan ti amin nga ibagbagada. Nga awan freedom ta a pulos. Talaga a saanak a makaitna agingga iti saan a makasangpet ti anakko. Naim-imbag koma laengen a pinasukonko iti driverko. Ngem saanko a kayat a pabainan ni Jonas. Ngem no awanda pay kalpasan ti 15 minutos, pasukonkon ni Monique. Here we are, Monique. Saan met ngatan nga agdanag ni Mayor? Saanen. O ket ania, saankan a dumagas nga uray agkape laeng? Next time to laengen. Saan met nga maymaysa ti aldaw. Wen met ketdi a. Mabiit laeng. Ta umayko lukatan ti ridaw. Saanen. Oh, senyoritak la unay no kasta. Ket maysa, saanka met a pasusueldoan kaniak a driver. Okay. Thank you, ha? Ket mabalin kadi? Kas panangkadum kaniak a friend. Dimo kunaan a pabainannak gapu iti panangbisongko kenka. Ken saan koma a sabali ti pangipapanam, okay? Okay. Thank you. Adda ita. Inyasidegkon ti pingpingko. Ah, okay. No iti lips? What? Nakigtotka manen. Ania koma ti dakesna? Ala ketdin, nakar-arteka man, Jonas. Kaslaka metten nga. Ala man laengen, tapno makapanawakon. Okay. Thank you. I'm so happy, Jonas. Good night. Agannadka iti panagmanehom, best friend. Pilia a talaga ni Monique. Nasam-it ti kiss-na. Ken saan laengen a namnaminsan nga inaramidna kaniak ti kasdiay. Ay, saanak a kunam tapno diak maawatan. A diak madlaw dagiti ar-aramidenna. Nalailo ni Monique. Napintas. Ngem saanko man nga ammo. Ta saan a kas iti nariknak ken ni Eloisa ti mariknak kenkuana. Ay. Ni Eloisa ngata, kumusta? Apay a dinak man la pulos i-text wenno awagan? Pudno kadi nga insukatnan iti dakkel a gatad ti panagayatna kaniak? Wenno, adda inaramid ni Mami tapno dinan ipakaammo ti adayona? Tonyang, nakaturog kadi ni Mami? Kaskastrekna iti silidna, senyorito. Kasta kadi? Itay dimtengkan, simrek a dagusen iti kuartona. Binilinna ni Dawel nga isudan ti mangilukat iti gate. Ah, inur-uraynak gayam. Wen, ta immawag itay ni Mayor Solomon. Indagasko pay ngamin ni Monique iti balayda. Kasta kadi, senyorito? Tonyang, adda man damagek? Ania daydiay, senyorito? Talaga kadi a saan nga immaw-awag ni Eloisa? Wenno, nag-text man laeng? Saan ngaruden, senyorito. Nakalipat a namimpinsan. Ay. Ania ngata nga agpayso ti napasamak? Wen ngarud. Kellaat met latta a pimmanawda ken Ama Ipi. Mapanakto idiay lugarda, ket padasek ti mapan agdamagdamag no ammoda ti napananda. Nangruna iti nangitalkanda iti balayda ken tricycle ni Ama Ipi. Ay, agyamanak, ta addakayon, iha. Ala ni Papa, madanagan la unay. Atapenyo kadi nga amangan no intaraynakon ni Jonas? Ania nga intaray? Madanaganak, ta amangan no mauli ti pannakadisgrasiayo. Unaykayon, kaskam la ubbing. Disgrasia daydi, Papa. Saantayo met a napakpakadaan. Ala, ala, isu no isu. O ket, kumusta ti panagkuyogyo ken Jonas? Mayat met, Papa. Uray kaskasano, agsubsublin ti nasayaat a linanganmi. Nasayaat ngarud no kasta. Bareng matungpal met laeng ti arapaapmi nga agabalayan ken Doña Candida. Wen, Papa. Awanen ti bangen ta awanen ni Eloisa. Awanen daydiay. Rupat kuarta met gayam daydiay a katulong. Piman nga Eloisa. Nangnamnama nga agbalin a prinsesa. Ngem napaay met laeng. Ala ngaruden. Aginanakan ta maturogak metten. Masapa a mapan idiay opisinaak ni Doña Candida. Ah? Apay kano? Saanko nga ammo. Ta nalagipna ti politika. Ti umadanin a local elections, ket adda kano napateg a pagsaritaanmi. Kasta kadi? Amangan no adda met planona nga agkandidato? Ania? Saanka makaturog gapu iti naibaga ni Monique. Adda ngata plano ni Doña Candida a kasdiay nga agkandidato iti ania a posision? Kalabanennaka a mayor? Ha! Saanna mabalin. Ngem no bilang, saanen a matuloy ti nagtulaganmi nga agabalayan. Salbag. Itayak pay a nakaidda. Itayak pay a suyaab a suyaab. Ngem saanak met a makaturog. Nagduduma ti malaglagipko. Ti inaramid ni Monique kaniak iti naminduan a daras. Ay. Please. Ket ni Eloisa, pulos a disumina iti panunotko. Ania ngata nga agpayso ti napasamak? Kasla diak patien ti imbaga ni Mami a napasamak. Ti ketdi ammok, adda sabali nga inaramidda. Isu a napilitanda a pimmanaw ken Ama Ipe. Ay, panagkitak, saan met a kasdiay ni Ama Ipe. Saan met a rupat kuarta iti panagkunak, lalo ken Eloisa. Saan met ngata a nakiayan-ayat kaniak tapno bumaknang laeng. Ay. Agsisimparat ti mapampanunotko. Maturogak ketdin. Ay, nakariingka met gayamen, senyorito. Naaldawankayo, a. Wen, Tonyang. Saanak ngamin a nakaturog a dagus idi rabii. Parbangonsan idi maalak ti turogko. Adu ngata ti pampanunotenyo, a. Ay, wen ngarud. Mabiit laeng ta itimplaanka iti kape. Sige man, Tonyang. Tonyang, ni gayam Mami? Rimmuaren, a. Mapan kano iti opisina ni Mayor. Ah, kasta kadi? Wen, senyorito. Adtoy ti kapeyo, senyorito. Ramanam no husto met laeng ti sugarna. Ammom met ti timplak. Okay. Talaga a kabisadon ti timplak, Tonyang, a. Agyamanak, a. Nabayagak met a katulongyon, senyorito. Ammokon, a. Ammom, Tonyang. Uray aniat aramidek, saanko a maibus a panunoten ti maipapan ken Eloisa. Nga ania, senyorito? A pinabayadanna ti panagayatna kaniak iti dakkel a gatad. Ania ti kayatmo a sawen, senyorito? Adda la ketdi inaramid ni Mami tapno napilitanda nga nangawat ken pimmanaw. Di man la nagpakada, Tonyang. Talaga a nalabes ni Madam Candida. Inusarna ngarud ti kuartana tapno umadayo laeng ni Eloisa ken makisina ken Senyorito Jonas. Talaga a dakkel ti maaramidan ti kuarta. Kasla nga awan imposible no adu't kuartam. No labsem ti agsao, magatangmo amin a kayatmo. Amin a banag, agingga iti karbengam ti maysa a tao. Nangruna no pobre daytoy. Pagdarusantayo, madam. Idiay kadi hideout wenno opisina ni Mayor Solomon? Ti CPO. Mapanak iti opisina ni Mayor Solomon. Ta adda napateg unay a pagsaritaanmi maipapan iti planok a panagkandidato kas vice mayor. Talaga nga ituloyyo, madam. Wen, ta adu ti planok para iti negosiok no siakton ti sumublat a mayor. Aramidenyo kadi pay ti planoyo a panangpapatay kenkuana no dakayon ti vice mayor? Wen. Talaga tuso kayo, madam. Ibang klase a talaga. Am-ammonakon, Dawel. Awan pay kinayatko a diak nagun-od. Simreken ni Madam Candida iti opisina ni Mayor Solomon. Agistambayak latta ditoy ruar. Adda pagtutugawan ditoy sango ti opisina ti Mayor. Ania la ketdin ni Madam Candida? Kriminal met a talaga. Ilegal la ngaruden dagiti negosiona. Saan pay nga agpangngadu a pumatay kadagiti kalabanna. Wen, saan nga isu ti pumatay, ngem isu met ti akinnakem wenno akimbilin. Kasla isu met laengen ti pimmatay, kas iti inaramidmi ken ni Mister Cruz. Kaasi met diay pobre. Awan met basolna ngem natay. Dagiti simrek ditoy munisipio. Da Don Gonzalo. Mapanda la ketdi iti opisina ni Mayor Solomon ket agkitada ken Madam. Ania ngata ti aramidek? Pasimpleak. Saanak nga agpadlaw. Adda dua bodyguard-na. Gundawayko koman a mangpaltog kenkuana ngem tudasko met. Saanakon a makaruar ditoy a sibibiag. Mapanka kadin, senyorita? Wen, Tonyang. Sakbay a mapanak idiay opisina, adda pay papanak. Mabalin a maammuan, senyorita? Mapanak agdamagdamag idiay lugar da Eloisa. Bareng adda maammuak nangruna iti kontakna. Sige, senyorita. Ken bareng no adda maammuak, no ania talaga ti napasamak, Tonyang. Wen a. Agingga iti saanko a makasarita da Ama Ipi ken Eloisa. Maipapan iti kellaat nga ipapanawda. Saanko a patien nga insukat ni Eloisa iti dakkel a gatad ti panagayatna kaniak. Uray siak, senyorito. Adayo a patiek dayta. Pudno a nakurapay laeng da Eloisa. Ngem saanko a patien a nabulos ti nakemna a nagtungpal iti kayat ni Madam. Bilibak met ken Jonas. Talaga nga ay-ayatenna ni Eloisa. Dayta laeng, ta adda dakkel a pader iti nagbaetanda. Saan ngamin a kayat ni Madam ni Eloisa gapu iti kinapobreda. Ania la ketdin kunak manen dagiti dadduma a baknang. Nalapesda la unay. Ultimo karbengan ti maysa a tao nga agayat ket gatangenda. Ha? Adda umaw-awag iti cellphone-ko. Awan met naganna. Kayatna a sawen. Asino ngata daytoy? Ni ngata Eloisa? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.